Я хӀун ю? ДӀаяккха бара новкъа барий? ДӀаяккха ца бара. Вайш вообще маца ала лочи хӀума дац, ван да шен новкъа север. Хьан вовшах хенахь? И дика кур божа буй? Ваха, оцу агӀор волуш. Шира ахьа. Вайш да вайн, хьан вор вай, мегар де? И атта хӀур ду вай. Ай, ай. Хуьйш ма бац, ма бац уьш? Дера бац. Шен тӀе вахийташ ву баря? Вайша аш тангер дун да, хьан кассета йолуш ма ю? Ю. Аш та чекхваллалц дӀагӀур ву-кх вайша. Мегаш дац? Мегар ду. Кассета хилчахьана. Вуй ла, чест ца луш кийра. Вели? Амин. Амин. Свобода! Свобода! Давай! Давай! Аллаху акбар! Марш! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Свобода Чечне! Свобода! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! الله أكبر! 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 Ӏазапаш хилар ду, чекхъяьлла, Ӏайвазар чекхъяьлла, ара. Тхо. Кассеты получили, я уже. Чекхавши. Кассету чекхавши, я кассету, если батарейка чекхавши. Да. А жёсткий, да? Больше чаще хочу. Иштта промежуточка, вот я интересно. Свобода, давай, барысь, да? Аллаху акбар! Давай, войска! Аллах, да. Адам, дӀасалелаш машен тӀехь ву. Кхоккха ви, кхоккха ви, хьайолуш, хьайолуш машен. Аллаху акбар! Муса, отталкивал, а? А что да, смотри? А, это надо охранять тоже. Могу? Ладно, что-то. А? Мотт бетташ.